Halo, jumpa lagi dengan kami Pelosa Parangtritis menginformasikan kepada wisatawan yang ingin berkunjung ke Pantai Parangtritis. Saat ini sedang memasuki musim hujan. Oleh karena itu kami himbau untuk wisatawan selalu hati-hati di jalan dan selalu jaga kesehatan. Dan jangan lupa selalu jaga pasangan kalian. Hehehe. Salam liburan, selamat berlibur, sampai jumpa, see you.